ndrongo, ko mwizi yadjo kubali ndo kamwe mwizi. Iyo nde kweli. Humba milo kambo leno na ina bala muzira shenge ya milo tsojo 50. Sayyidina Umar hamba izo nde mko handza mili Sayyidina Umar. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mtrume hamba uka وأنت يا عثمان. Atrendeza wandru mama na. Atrendeza mbaba mdrumshe Abubakar, adjo harume mdru mama na Sayyidina Ali, adunge wapvili mdru mama na Sayyidina Uthman ibn Affan. Hamba uka وأنت يا عثمان بن عفان. Ya Uthman ibn Affan, we handze linu harumwa ze ndrongo za. Uthman ibn Affan hamba أحب ثلاثا, mi handza ndrongo ndraru. Ya mwando إطعام الطعام. Mi handza ndolisa mdru shahula. Uthman ibn Affan hamba marongo ya mwando ko mi handza إطعام الطعام. Mi handza upasha ule mdru wa dunia wetsi. Ndrongo nkuu. Yambe namna ila Musa, ngwe ya pvili, hamba وإفشاء السلام, mi handza mdru mze salamu. Mi handza mdru pasha ule neni kawanu na urandu salamu ni wanu djuwa Paris. وإفشاء السلام, mi handza mdru ze salamu, والصلاة بالليل والناس نيام. Mi handza mdru swali masihu wakati wa siku hawo. Ila hadisi, Mtrume yayambiya ndopvi, yayambiya Abu Huraira. Mtrume atsodja nubiwa na Sayyidina Uthman. Ba mi handza mdru salamu, mi handza mdru lisa mdru shahula, mi handza mdru swali masihu wakati wa wanadamu wala wa siku hawo. Uno upande wa Uthman ibn Affan. Mtrume sallallahu alayhi wa sallam hauzisa, hamba yewe wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Sayyidina Ali we handze ndje. Sayyidina Ali ibn Abi Talib hamba uka أحب ثلاثا, mi handza ndrongo ndraru. إكرام الضيف, mi handza mtukuze mdjeni, kadjo dahoni hangu mi handza nimtukuze, إكرام الضيف. والصوم بالصيف, mi handza mdru mfunga tsumu wakati pvalo djuwa kali. وضرب العدو بالسيف, mi handza mdru niwaneshe jihadi, ndokwe makafiri zitswa, nimdjibiwe kanga mwanu kodo. Sayyidina Ali upanga wahe uko fanya hazi. إكرام الضيف, mi handza mtukuze mdjeni, yarongoa mkomi uyanzi. والصوم بالصيف, mi handza mdru funga tsumu wakati pvalo djuwa kali. Ukaze fadhila zo kazi. وضرب العدو بالسيف. Yudjibiwe kanga mpwe maadui ye zitswa ho panga. Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Mtrume sallallahu alayhi wa sallam, hakayena sahaba kwa Aba Dharr al-Ghaffari. Hamuzisa وأنت يا أبا ذر الغفاري, eba wewe Abu Dharr al-Ghaffari, ewe handze ndeni harumwa dunia yaho. فقال أبا ذر الغفاري, akadjuwa uka, أحب الجوع. Mi handza ndo kana ndzaya. Mi handza ndzaya ya kwa. Aba Dharr hamba نعم، أحب الجوع. Mi handza ndzaya, nikena ndzaya, ya kalbi yomo wa nikeye, au kamdru yela kura, mdru kadwandzo shela Mungu. Sheka mdru ngena ndzaya, mdru dwandzo shela Mwenyezi Mungu. Aka Mwenyezi Mungu tsurende. Mwenyezi Mungu eza. Sheka mdru ala kura. Kana fundi wangu tsuo sha ntsumbungu wa kizungu na Shingereza. Basi amba namwombe Mwenyezi Mungu mani kamtsina, sha mi ngamina. Emi ngamwombe. Emi ngamdjo mwomba ni kende, na mdru ale manza nyingi. Apvenge Sayyidina Aba Dharr al-Ghafari hamba uka أحب الجوع ليرق قلبي. Yudjiwa ndo kana ndzaya, ili omo wangu nyenyekeye. Haku, haku, ya, haku. وأحب المرض, mi handza ndo ka mwade, mi udjiwa no wade. أحب المرض, mi udjibiwa nikeno wade, sababu ni yadjibiwa wakeno wade, mana djibiwa wakeno wade, ليخف ذنوبي, dhambi, ili Mwenyezi Mungu adonisamehe makosa. Hena mdru mwade kayi Muislamu, basi ni sayara danzi, Mwenyezi Mungu utomsamehe dhambi. Wo, mweshele bwana wo, mdru atsuenda sa nta shahuru kaka, bula ndio mshia si uhema siu. Bali mdru musamehe mema asu. Parce que hadisi inu, au mdru mshe hadisi inu, ndare mani mna mkunguru, hakakarize mdru mea si uhema siu. Ankodo nkulu, bali mdru musamehe mema asu, sile namna hii. Sija. Wenge Aba Dharr al-Ghafari hamba ukaya, أحب المرض, mi handza uwade, ليخف ذنبي, ili Mwenyezi Mungu anipunguzize makosa yangu. وأحب الموت, mi handza ufa. Allah subhanahu wa ta'ala, handza ufa bana. Wamuzisa, amba eza bali ni wandzo ufa, amba أحب الموت, mi handza ufa, لألقى ربي, ili nahundra ne Mungu hangu, kama ndzo nimwone. Ndzo nihundra ne Mungu hangu. Karina udjo mdjambe woni radhe dja. Eza hengera mbali fa baka djo kubali. Eza wakara zende wose. Wenge Aba Dharr al-Ghafari hamba uka أحب الموت, mi handza ufa, لألقى ربي, ili nahundrane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. فقال النبي صلى الله عليه وسلم، Mtrume hawambia ukaya, أحب من دنياي ثلاثة. Mimi Mtrume, harumwa ye duniya yahangu, mi handza ndrongoo ndraru. Tsimwishiliya Abubakari, tsimwishiliya Ali, Uthmani, Aba Dharr, tsimwishiliya. Sha mimi Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, amba أحب دنياي, mi handza ye duniya yahangu, ha ndrongoo ndraru. الطيب, mi handza manukato. Mtrume ndo nukato, haku, haku, haku. Mi handza manukato. والنساء, mi handza wandru washe haku, haku. Handza unukato. والنساء, mi handza wandru washe haku, haku. وجعلت قرة عيني في الصلاة. Mi handza katsi djau harumwa ye swala, apvo ndo wakati nikao tuliye roho hangu tanga harumwa ye swala. Na ile kawe kari mi mfungo wa swaliyo, eke imamu katsusoma إنا أعطيناك, ina mliye tsozi mruku, swazi mbe mararu, kabla imamu ngori tabiri. Basi Mtrume yadjiri wekandja uswalani ya ukawe duniya hendiwaza, hakausoma Suratul Bakara wayeche, wayeche sura uwo kamili, na izo djuzo ngamiza kamili ya mwarakati. Wallahi, nge mndru ndadja some والفجر harumwa wakati wa swala, eke idjamaa yadjoka hoze. Eke namre kwa swala yadjo kubali waliza hada. Ukangwa sumo hambe na imamu ndo hambe. والفجر. Mtrume akauswaliza Suratul Bakara kamili harumwa raka ndzima. Hata yokiri wakauswala na Mtrume sa usijidani. Fikuru kama na Mtrume hafu. Swali la djuhe hata, hata kama tujoka na mabujuha kumesitu. Sisaba hauli mangungu ndo hangu ili. Alhamdulillah, simshukuru ye imamu yasoma Qul huwallahu, wa mna shoni yasoma hadisi, yasoma Qul huwallahu. Ile ridjwa hita na mwiru. Wange Mtrume amba uka mi handza manukato, mi handza wandru washe, mi handza ndje uswalani, wandru wakati wa moyo wangu kawo kamakini haku, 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 haku. ثم جبريل عليه الصلاة والسلام أتى, hapviri hadja halawa mbinguni hasihi, hadja hondana na Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, وقال, hamba ukaya, الله يقرئك السلام, Mnyezi Mngu ngureye salamu bo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, ويقول, Mnyezi Mngu hanamba ndje nimwambiye nuka indrini, إنه يحب من دنياكم ثلاثة, Mnyezi Mngu ngumwandzizoni harumwa ye duniya yanu inu ukaya, ye handza ndrongoo ndraru pvahe kwa na Mungu, ye handza. Kizo Mnyezi Mngu hazandzao. Mnyezi Mngu hamba ukaya, إنه يحب من دنياكم ثلاثة. Ye handza ndrongoo ndraru harumwa ye duniya yahanyu. لسانا ذاكرا. Ye udjibu na mwanadamu ikao ulimi wahahe ngovumbua Mnyezi Mngu haku. لسانا ذاكرا. Ye handza Mnyezi Mngu, izo ye yarandziza uhunuka, ni Uislamu wahangu. Ye Mngu nimwandzao haku haku, ye Mngu ikao ngeni ndrini, لسانا ذاكرا. Ulime, uvumbua Mnyezi Mngu haku haku, وقلبا خاشعا, ye mwanadamu ikao, omoyo wahahe ngorao Mngu tsena, ye udjibu ne mwanadamu ikao ngena moyo wa khushu, wa ura Mnyezi Mngu, baada yapvo Mnyezi Mngu hamba ukaya, وجسدا على البلاء صابرا. وجسدا على البلاء صابرا. Mnyezi Mngu ye udjibu ne ziungo za mwanadamu ikao, eka ze rwabaya, zo kusubiriya. Ye Mngu ye rwabaya. Ye mndru ulo mwade, yasubiriya, basi Mnyezi Mngu nge pvadzima naye, Mnyezi Mngu nge mwandza. Kwenda tsinya wangu wako. Ade mana Mnyezi Mngu hamba, إن الله مع الصابرين. Ye mndru idzima basi, Mnyezi Mngu hazo kwa hundru duniya. Yazitsanganya ne ishima hahe. Subira. إن الله مع الصابرين. Mnyezi Mngu nge pvadzima no wandru ikao ngwaona subira, wasubiriyao. Lazimu harumwa zi hadisi razamba zinu. Wandru mlo pvanu, hena mndru natsorenge kalima ya Sayyidina Omar, ya Sayyidina Ali, au yarenge kalima ya Sayyidina Uthman, au ya Aba Dharr al-Ghifari, sha ngamdjo kayo kapvatsi djo ikubali pvanu ya Aba Dharr al-Ghifari, kapvatsi wandzo akena ndzaya, kapvatsi mndru wandzo yadje yafe, kapvatsi mndru wandzo, wangiya mndru kaka murenge ya Aba Dharr al-Ghifari. Namtsorenge ya Uthman ibn Affan. Yafunge tsumu wakati pvalo djua kali. Yadolise mamaskini, yawadolise wanadamu no. Ya Sayyidina Ali yapvaka itsi kombo kombo hetu hau pangasa kama kafiri kwa saba. Karutsu wana sheti naye. Sha narenge izo kaundu. Zidjo rifayo muda ulo muhunu. Irumie, ili Mnyezi Mngu yadjaliye, yarike mongoni mwa wandru ikao wadjo mna misaada hunu duniani, ne ntsiku ya kiyama. Wengeze ndrongoo mwafanya zinu, usaidia imadrasa yinu, pvale wahe ilmu, shakandza ndjia iho, odjo ndjia na fundi mndru djine, sha tsikandza nimtibisheni harumwa akida, kaze ndrongoo rifanyao zinu, ena mndru yadja pvahanu, hamanda pvanu, Ishiya waadhi, au yeshiya kalima za dini zehambwa, ngandzo yadjuhe na mbafu ndo ndzima ho pvanu, yadjende yathibiti. Nde mana mwananya ukaya, izi mwananya ni mwadjuha pvanu apvaha, na tsorenga ndrongo ndraru, harumwa maswahaba mararu wanu, wavumbuwa pvanu, au mndru arenge izo mtrume yahamba, izo yeye yatamani, ngamdjo wandru ngamdjo, yo tsi ndziro kwa wao dju, omndru lonu kandro, na handzo wandru washa hayi na muhushimu, na uwapva mandro, na uswala ni mndru yatre khushu, tsi mongo mzunu kweka mtrume akanizo, na mtsorenge swifa ya mtrume nyi wandru wahume, na nyi wandru washe, renge swifa ndzima, harumwa ze swifa za kana ndo, Sayyidina Uthman ibn Affan, funge tsumu wakati pvalo djuwa kali, reze salamu, lise shahula, au tukuza wadjeni, ikramu dhayf, utukuzo wadjeni, eke mndru maha wadjirani mdjeni wahahe, humtukuza, apvo renge swifa ndzima, mndru amuli swifa za Sayyidina Uthman ibn Affan. Eka ufungu tsumu, he amri yahe mndru maha, ufungu tsumu, kwakuna udjo ufunga tsumu, pvatsina he amri yahe mndru maha. Mtrume hamba ukaya, أيما امرأة, hena mwanamshe, صامت, yafunga tsumu, بغير إذن أهلها, pvatsina idhini yahe mndru maha, tsumu yo batili kedja kubali. وهو حامل, mndru maha. Ngandzo, tsumu ya sunna, ngandzo yalesha mndru maha randzi. Eka mndru maha hafunga, ngudjo funga. Eka hamba tsifunge, kana ifunga, apvo basi. Na pvona wasulo nge masala yayo, anganyi pvanu hawindji nyi wandru washe mweshelezeni, hata swala djamaa kuna udjo harumwa djamaa, uli waswali ki mndru maha hapvo. Na mtrume hamba uka swala ya zakayiri yakubaliwa ndo, ye mndru mshe yakubaliwa ndo, ndeka swala dahoni. Swala ikubaliwao haku haku yo ndo fadhila nyindji, nde swala ya mwanamshe dahoni. Apvaha ngwadjo wenda hata ze djumwa ngwatsetsema wende waziswali pvatsina ze amri za hono. Magharibi mwendo wa mwele Aisha pvatsina amri yahe mndru.